ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈາກພຸ້ນອີກນະ ເປ ຈາກປີຕິສີຕູ ເປໂຕໂຈ ຊັງໄຊຍະບູລີ ເມືອງປາໄລນະ ເດີເອ ທີ່ປາໄລຕີໂນໂຕ ເດີ ຈາກປີຕິ ຍາໂຈຊາງເມືອງປາຕີໂນນະ ດາມືອິນເຕີເນັດຕີ ລະຍາຕີໂຈຟອງລູ ເນໂກເສຍຢາ ຕອຈອເປຈາກປີຕິ ໂຊເທີເຈຮະ ເຈຍະລະເຈ ເປກູເຕົາໂຕ ກອງ ພີ່ນ້ອງໂຈຟອງຮະ ທີ່ລາວສະແກບ ປະຈອຍອໂຈຊາງ ໄຊຍະຕີໂນ ຍອເດີ ເມືອງປາໄລອະ ຜູ້ຈອງໂນ ກູຈອງຫາຈອງໂນຊະນະ ປະຕາງກູໂຕເຈ ທຸດສະປູ ຕິປູຈອງອະ ພູເຂົາດໍ ປູບລອຕາພູເຂົາດໍ ສະເພາະຕາມົງເຂົາຢາແຈ້ງ ຍົງໄທໂກເກີ ລະຊິມາ ມາມາເຈ ຈິນເຈ ເຈເປເຈ ໂຕເທົ່າເຮີນ ປູກູປະເຈເຊ ກູປະທາໄລປະຊານະ ຈອເອ ຈົງຫາງຍໍຊ່າງ ໄຊຍະ ເດີເອ ປາໄລ ເດີກູຕິລາວໂປ ຢອນຈະໄມ່ໃຊ່ ຊື້ຫອເກເປໂຕ ຢອໂຕຕາໂນໂຕນະ ໂຕຕາໂນໂຕ ຈິງຢາເກອາ ຊື້ເກນີ້ແມ ລູແຈ້ງທຸກຄົນເຈ ຍົງໜູເຈ ແຈ້ງທຸກນາຍ ລູໂຈ້ລີ ເປດູຕູຊູເຈໂຕເຈ ເຊຈາເຕເຖົາເຈໂຕເຈ ຢາຈິຈອໂຊເຈໂຕຊິໄລນະ ເປກູໂຕຢາເປົາເລ ໂຕກູຮາ ກຸນເຈີຮາ ກູຕິນໂຈວາຮາ ອີນູໄຊ ເປຍໍປໍເຢຊູ ໂຕເປົາເລ ໂຕຈະນົນຫາຍເຈນຈູ ໂຕນີ້ຊູຮາ ໂຕອອໂຕແຈເຊລູໂນໂຕ ເປແຈເຊລູໂນ ໂຕຈະນົນເປກູຍ້ອນເດໂນຕໍ່ ກູອີເຈີພາຮາ ໝໍຮາ ອັນຊົງໂປ ຈິງໃຈລູເຊໂອການະ ໂອ ກູຕິລາວ ໂຄຝືຮາ ປຸຍຈໍຕີເຈໂປກູ ໂຕທາງອັນເດລາ ຍໍຈໍຍໍໜູສາງລາວໂປກູ ໂຕຈົງເກີນະ ໂຄອັນເດຕານະ ຄືລາຕຸນາຕີໂນ ນຶກູເສຍນະມໍໄທຕາມໍຢາ ເຈຕະກີໂນເປມາເລໂຕຊະນະ ຈັບໄປໂອເຄເນີ ໝູ່ຊູແຕ່ຄອຍໄທ ເຈກມາເລໄທ ໄທໄປໃຊ້ ກາປາກີ ຕຸໝູໃຊ້ ເຈົ້ານະ ປີກີເຈົ້າ ຕີເຈົ້າໂຕໃຫຍ່ນະ ມາຍໍຫູເຕືອນຢູ່ຝົງ ປູລູກຄາງ ປູລູກຄາງລວດນະ ເຈນີ້ເຊົາເອີຍ ຊິເປັນໃຊ້ເຊົາເກເຊ ປອຊຸງເກົ້າ ເດຈັງນະ ຕິເນີຍ ອີເສື້ອຜ້າ ເຈັງເຈ ໂປໂອກອຕາ ໂອ້ຍ ຈົງຢູ່ທີ່ນັ້ນ ເຈເຊສົ່ງຕິຫາໂຕ ໝອມໂບນຕໍ່ໃຈປ້າມຫຍຸ້ງໂບ ເຕເຊີນີ້ມາ ຈິງຈີມາ ຈິງຈື່ເຕົາ ໂບເຕຄານເຢ ອິນຈອງ ອິນຈອງ ອິນຈອງນີ້ຊື່ ຍົງຍົງ ນະໂກເຕົາເຕລຸງເນາະ ລາລູມາໄທຕົວໃຊ່ ເກົາເກົາ ໂອ້ ເຈສຸກິນນີ້ເປເຈຍົງຢາເລີ ໃຊ່ເຊັດເສັ້ນໂຕເຊີ ຈາກພຸ້ນເຊີ ຍອດຕີເອ ປາໄລຕີເນຍ ດອກເປີຈົງນີ້ສອງໝູ່ເປັນໝູ່ໃຊ້ໂອເຄ ເຮົາຕົ້ນດອກເປີຈົງນີ້ນະ ຈົງຫາງ ຊ່າງຫົວກູ້ຈົງຫົວເຊີ ສາຕາ ເອີ ເຈົ້າໂຕ ເຈົ້າຕີໂຕຈໍໂຈຊອນຫົວ ເຈົ້າຈົງຫາງຫຼືໄປໃຊ້ລະ ເຈົ້າຊິໄດ້ຊັ້ນເປັນຫ້າສິບນີ້ ນ້ອງຊົງຕານເຈົ້າຊິໄດ້ ຈຸດປະສົງຢາກຈະເປເຂົາໂປ ຍັງຍອດເປັນໜ່ວຍນະ ເປັນສະການຕີອີຫຼື ຈະໄມ່ໃຊ່ Sab mas pub ua qos ntau heev, sab mas. Ces ib qho pov tsoob no. Cov txiv ni mas txiv tub tag tag, tuaj leej niaj. Nyob sab teb chaws ni mas tseem txiv heev, tseem muaj ntau heev, xa ceg mas qaub lw xwb. Nyob ntawm tiaj ntsuab puag lub qhav. Tsis ntxwg tag tag, xa ceg mas qaub lw xwb. Tsis noj qaub qab qaub qab tab tom zoo noj. Ces qaub lw. Luv xwb. Tab tom tuaj txog ni, coj mus cais qhov no peb saib lawm. Khi tsheb puag hais nce ib saud na. Khi rau tsheb puag ces nce nws saum ub. Thiab haj yog kwv no ces neeg coob mus ces peb kwv ib saud los yeej laib yam. Nce nws pais rau saum ub, saib puas haib. Peb coob mus ni ces, coob mus ni ces yog kwv los yeej kwv laib hab, txav xyoob tuaj, txav xyoob txav ntoo tuaj ces mus li ni ces pais xwb. Pais lawm. Luag heev, tsis muaj lub tsheb puag koj mas. Tsis muaj lub tsheb puag koj mas tsis laib, tsis muaj tsheb puag koj na. Kiv xwb. Ua, tsheb puag koj paab li, tsheb puag koj tsis paab mas tsis laib os. Tsis laib. Cov tsheb puag tuaj ua khu zoo zoo. Cas saum ni. Ub, hnub no lug pem tsev na, lug pem tsev. Txug nib nag twb tsis lug, txug nib tsheb hoo dai dlaag nib ces peb laib qha nib na, tawm tsis laib. Yog yooj yim. Lub neej nib ces kuv ces nyoog lauj, xub kev niaj, xub kev nib ces nyoog. Thaum peb tuaj tu sub ces caij tsheb dlha xub kev nib ces nyoog. Peb sau tsis laib os, ib zag npleem os. Peb ob lub tsheb lug txug nib peb lug pem tsev hnub no na. Zais qauv tag cov tsheb ntshe nib peb lug pem tsev. Na lug ib nyuag vog me me tag kis niaj. Tab sis mas qhov tseem ceeb yog nws muaj dliaj niaj ces teb chaws nib ces kuv ces nyoog. Tais lawm. Ua li cas? Cas nws rau khawb tim koj. Khawb ceb xeej mus, ceb xeej lug, ceb xeej kuv tawm tom nib los. Teb chaws toj siab no mas yog, txoj niag kev no mas kuv dhuav dhuav. Thaum ub peb tuaj tu sub koj es peb caij tsheb cav los mas, caij tsheb cav los xyoo ntawd xyoo es tom plag niag ncej toj tom es tsheb cuav pheej nyob tod na. Peb los txog tod mas ntuj, ib sim neej no cas txoj kev no yuav nco qos ntsoov li os. Dlaig pooj os. Lug tsis laib tsev, yog zoo li no ces peb los tsis tau. Puag ta lub tsheb xeej tsu lub tsheb Hyundai na, nws tawm tsis laib. Nws qawj tub zog ces nws lug dlaig lub pooj hab, qha tus qha peg taub hau peg hab, ces xav li has kom lub tsheb xeej tawm lug mus rua tim no, es lub tsheb xeej rov qaab lug nib, ces lub tsheb xeej lug tsub no, tsub no, tawm no rua peg mam li rov qaab khu saib puas laib na. Yog lub no tawm tsis laib ces peb tawm tsis laib li hab na. Tsis no ces lub tsheb xeej tab tom lug tim no lug. Sim neej no ces txuj kev tuaj rua ntawm Paj Lais nib ntawm, kwv tij puab no ces phem tshaj plawg, ntshai tshaj plawg, tuaj lub caij ntuj nag ces sim neej ces ntshai tshaj plawg. Tsis yog kwv tij sib hlub ces yeej tuaj tsis txug li na. Cov hluas nkauj nyob sab teb chaws no ces txom nyem heev, zoo nraug heev, tawm tuaj pais zoo tag xwb. Tsub thiab puas laib. Tsis laib. 早上了，介绍了。 ລະເນາະ. 你起来啊！ 起来啊！ 起来呢！ 起来呢，起来呢！ Tib no ces loov pem tso lub tsheb no nqus na. Saib puas laib, lub ko muaj phu pem na. Lub ko puas muaj phu pem na? Lub ko hais lub sim lub. Tsheb xej hais tsis laib ces lub ko sim lub. Sim saib ua cas. Sim, tsheb tsis tawm ces hnub nuav peb laib pw Noo Hais los rov qab pw nuav rau lauj. Tuaj teb chaws neb ces kuv ntshai tuaj qhov neb xwb hos. Tsis laib noj tsis sim neej. Tsis laib noj thiab nyob vaj. Tsis laib noj ntshai. Tsis yog cas ntshe neb los nplag pem koj los nplag qhov twg los qhov nplag. ໃສ່ຄ່າແລ້ວ ອ້າຍ ໃສ່ຄ່າແລ້ວ ມັນຄ່າແລ້ວ ມັນຄ່າແລ້ວ. Pem neb ces muaj ib lub tawm lub pem neb, lub ntseg pem neb na. Lub neb tawm tsis laib ces lub pem no ib lub tsis laib. Tam sim no ces tsheb ces tuaj ntshe pawg lug xwb na. Ub, hnub no ntshe mus tsis txug tsev lauj, cov phooj ywg, ntshe laib pw Noo Hais lauj. Tuaj tau 5 mos 6 mos na, laib pw Noo Hais lauj. Tsheb tuaj ntshe zuj zawg tim no nyob tog ib plag, coj cov kwv tij mus thoj ntsag paj lais li tsheb fuaj tuaj na. Coj tsheb fuaj tuaj khu tag mas tsheb peb tawm puas laib, haj tuaj tsub lub hauv nraim neb tawm xwb laib na. Tsheb xej no tsub tawm tsis laib na. Teb chaws paj lais ces kuv ces nyoo txuj kev neb xwb. Lub ko muaj phu via ne yog. Tsheb muaj phu via, tsheb muaj zug ces zoo nuav mos. Yog kuv tshawj plag tim koj nplua tim tshawj nplho os. Tau plaws, ua tab tsis nco qab thaij lawm. Tsuj tawm laib lug, tsuj tsuj hlua nyuj, tsuj tij laug ua fwm xuj, hlua khi ntxhw nws coj los nqus, tu ib txuj saw hlau hab ib txuj hlua nyav zog ni. Hab kuv tseem tog tsheb phuaj tuaj tsheb phuaj khu yog peb mam pais. Peb tog tsheb phuaj tuaj txug na cov phooj ywg na. Tsheb phuaj tuaj muab khu me aiv peb txhaj pais laib na. Tsis ua nws ces tsis laib lawm. Tuaj no na. Tshwm plaws. Coj lub nuav tuaj khu lawm. Khu nuav hab li os. Thaab li nuav, tsheb phuaj khu ib lwm nuav. Swb tsheb phuaj.